لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله، عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: ша дукха везалаш и АллахӀ Дела везарна, шен доьзал дукха безалаш ша дукха везарна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала и Элча везарехь садохийла вай. Дала и Элча везар бахьана долуш кхана догӀуш къематдийнахь цунна цхьаьна а гулдойла вай. Амма Элча везар хьокъехь лаьцна, Элчан салават диллар хьокъехь лаьцна вай дийцар дийца дуьйлалуш хилча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Ӏарбош юкъахь пайхамар вина дан ваийтича Элча, Ӏарбой гӀарабевлла хилла, хӀора тайпа, хӀора тукхум шайн яздарчий а волуша, и яздарчо догӀун шен тайпа хестош, шайн тукхум хестош, церан сийлалла юьйцуша, байташ йохуша, иштта болу яздархой шайна юкъахь а болуша, и говзанах шайна юкъахь а болуша, къаьстина хилла цу заманахь Ӏарбой. Делахь Дала и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтича, и нах юьстах ца бисина, цхьаберш бусалба дин хестош дӀахӀиттина, вуьш берш бусалба дин дуьхьал шайн белхаш деш дӀахӀиттина. Царех цхьаъ хилла, бусалба дин дуьхьал ваьллачарех хилла, Дела реза хуьйла, олу вай цунах, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа Элчан асхьаб хуьлу дера и, КаӀб бин Зухайр бохуш Элчан асхьаб. 60 шаре ваьлла стаг, воккха стаг хуьлу и. Бусалба дин аьшнаш деш, Дала ваийтина волу Элча аьшнаш веш, байташ яха и волавелча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар дахьийтина, Ӏад Ӏе аьлча, и Ӏад ца Ӏийча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀий хьанал до бусалба нахана. Цуьнан цӀий хьанал дича, оцу Ӏарбо махка шайн вада меттиг шена ца карийча, вала меттиг шена ца карийча, бусалба дине веана волу Элчан юххе дӀахӀоьттина волу шен вешин тӀе вогӀу и. Шен вешин тӀе а веана, шен бала цо хьахийча, цуьнан вашо олу цуьнга: «Шен цхьа некъ бийцур бу хьуна, оцу баланех хьо хьалха воккхур волу, бусалба дине вола», олу цо. Ойла а йина КаӀб бин Зухайр реза хилла бусалба дине ван. Къайлаха лачкъа а вина, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а виги, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и гучуваьлча, Элчан гергахь цо шахӀадат далийча, оцу меттехь оцу КаӀбо байташ олу Элча хестош, Элча вазвеш. И байташ аьлча, цо и байташ чӀогӀа алар, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀера оба вахьа а яьккхина, оба ло оцу КаӀбина. Велла дӀаваллалц кхин а 60 шарахь бусалба дин чохь вахар нисло цунна, оцу 60 шарахь шена юххера обанех къаста ца ечу шеца лелош и оба чекхдаьккхина оцу КаӀб бин Зухайра шен дахар. Делахь оцу меттехь хаттар кхоллало вай. Оцу КаӀб бин Зухайра оцу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хестош назма аьлла хилча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь шен оба яларца оцунна оццул чӀогӀа лерам бина хилча, Элчан салаваташ дихкуш болчу нахана ма йоккха сийлалла ю и, ма доккха совгӀат ду и. Оха мовлад баттахь хуьлийла и, кхечу баттахь хуьлийла и, муьлххачу хенахь хуьлийла и, салават диллуш волу стаго Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, хӀора вай дуьйцуш долу хӀума Элчано шен хьадисехь хьахийна а долуш. Иза хӀун ду хьуна аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь Элчан юххе хила лууш верг, къематдийнан баланех хьалхавала лууш верг, ша вахьа йолу мажлис беркате хилийта лууш верг, дика Ӏамал ян лууш верг, къинойх цӀанвала лууш верг, жоьжахатин цӀарах ларвала лууш верг, мунепикъаллах ларвала лууш верг, и ша верг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша дерг хьанна хир ду аьлла, шен салават диллуш волу стагана хир ду аьлла-кх. Кхана догӀучу къематдийнахь шен умматах шена юххе хир верг мила ву аьлла Элчано, дукха салават диллина верг шен герго хир ву аьлла-кх Элчано. Веза хилла волчу Дала и Элча везарехь садохийла вай. И Элчан салават диллур дац стагига, и Элча везаш ца хилча. Цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, араваьлла вогӀуш волуш, Ӏумар бин Хаттаб царна, Ӏумаре киг хьалаьцна цо, и киг хьалаьцча, Элчано шен киг хьалацар дукха шовкъе ваьлла Ӏумара олу: «ХӀай Делан Элча, шен бакъонца хьо дукха ма веза», олий. Ӏумара Элча везар гуш доккху шена. Ойла елаш, Ӏумар мила ву хьуна аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь бусалба дин, цо иман диллина, бусалба дин чӀагӀлохьара аьлла волу Ӏумар ву и. Шен дуьне дахар, шен бахам, шен доьзал бусалба динна а, Элчанна а дӀабелла волу къонах ву и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен киг хьалаьцча: «ХӀай Делан Элча, суна хьо дукха веза», аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дешнаш олу цуьнга. И дешнаш хӀун дешнаш ду? «ХӀай Ӏумар, – олу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, – хьайн доьзалал дукха везий хьуна ша?» олий. «Шен доьзалал дукха веза шена хьо», олу Ӏумар бин Хаттабо, Дела реза хуьлда цунна. Ойла елаш, шен доьзалал дукха везаш хилла-кх цунна и Элча. «Хьайн даьхнел дукха везий хьуна?» олий, хотту Элчано юха а. Юха а олу Ӏумара: «Валлахи, хӀай Делан Элча, сайн даьхнел дукха ма веза шена хьо», олий. ТӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олу цуьнга: «Хьайн сал дукха везий хьуна ша?» олий. Оцу меттехь Ӏумара Элчан юххехь лаьтташ волуш, ша къонах хиларх терра, ша бакълуьйш стаг хиларх терра, Оцу меттехь Ӏумара олу: «ХӀай Делан элча, шен са дукхах деза-кх шена», олий. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дешнаш олу оцу Ӏумаре: «ХӀай Ӏумар, олу цо, ша Делаца дуй ма бу, шен са карахь долу Делаца дуй ма бу, шу ийман кхочуш хир ма дац, шуна ша дукха везаллалц, шайн даьхнел а, шен доьзалал а, шайн сал а шуна дукха везаллалц ша», элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь элчано аьлла долу дешнаш дукха дазделла Ӏумар юьстах а ваьлла, ойла йира, ойла а йина, хьа а веана, Ӏумара элира: «ХӀай Делан элча, шен сал а дукха веза-кх шена хьо», аьлла. ТӀаккха Ӏумар кӀант Ӏабдуллас хоьтту Ӏумаре: «И хьайн сал и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везар хӀун дира ахь?» аьлла. Юьстах а ваьлла, ойла йира ша: «Дуьненахь и везар пайдехь карийра шена, эхартахь и везар пайдехь карийра шена, шен са дезачул а». И ойла йинчул тӀаьхьа ша тӀекхиира и элча везар дуьненахь, эхартахь шена пайдехь хилар. Цундела шен сал дукха везира шена и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И элча везар муха хилла хьуна аьлча, и элча шайна юккъера дӀаваьлча, шаьш Ӏаш болу мохк гатбелла элчан асхьабаш, шаьш Ӏаш болу, шаьш баьхна болу, шайн доьзалца а, шайн даьхни а долуш, шайн доьзал а болу, шайн баьхна болу махкара дӀабахана-кх. Царах мила хилла хьуна аьлча, Билал хилла-кх, Дела реза хуьлда цунна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа элча везар мел чӀогӀа хилла хьуна цунна аьлча, оцу Мадинатехь долу дахар гатделла-кх цунна. Оцу Мадинатехь долу дахар гатделла Ӏумарна тӀе а вахана, цу хенахь элча дӀаваьллачул тӀаьхьа бусалбанех паччахь хӀоьттина волу Ӏумаре, Абу Бакр Сиддикъе аьлла цо, Дела реза хуьлда элчан асхьабаш массарна а: «Оха Мадинатехь долу дахар элча дӀаваьллачул тӀаьхьа гатделла шена, дӀаваьлла-ваьлла меттехь элча дага оьху шена. И дахар гатделла, оха Мадинатехь вахалуш вац ша, Шема дӀавахийтахьа ша», аьлла. Абу Бакр Сиддикъигара пурба а даьккхина, Шема дӀавахана хилла и. Шен дахар тӀаьххьара, шен дахар чекхдолуш хенахь, гӀенахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гина цунна. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Билал шена тӀе ца вар бехк а баьккхина. И бехк баьккхича, Ӏуьйранна хьалагӀаьттина шен тӀе хууш йолу эмкал кечйина, сихвелла Мадинате веана и. Оцу Мадинатехь элчан каш тӀе а хӀоьттина, оцу элчан каш тӀе бесни хьоькхуш, барзана тӀе бесни хьоькхуш, велха а йоьлхуш карийна хиллера Билал. Цул совнаха элчан асхьабаш везна а ца Ӏаш, элчан асхьабаш юкъахь зударшна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа везаш хилла. Оцунна масал хӀун ду хьуна аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудехь гонахь го гатбелла, гонахь висина болу нах кӀезиг а бевлла, Ухьудехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, керста нахана юкъахь висича, и вен арабевллачу нахана юкъахь висича, оцу метте кхаьчна хилла элчан асхьабах йолуш Умму Ӏумара бохуш йоккха стаг. И элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а кхаьчна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ а берзина, керста нахана дуьхьал дӀа а хӀоьттина, оцу меттехь шен чов йина дегӀах и вахьайоьжча, элчан тӀе стаг ца кхачийтуш, дӀаяла аьлча шега, дӀа а ца йолуш новкъара, шен дегӀ кхоа ца деш, шен са кхоа ца деш, элча ларвеш дӀа а хӀоьттина, чов йина и вахьайоьжча, элчано мохь тоьхна цуьнга: «ХӀай Умму Ӏумара, — аьлла элчано, — ахьлайниг хьаловр дара те?» — аьлла. И бохург хӀун ду, хьоьгахь долу ийман хьаьнгахь хир дара те? Хьо санна доьналла долуш мила хир вара те аьлла, аьлча, оцу эццахь Умму Ӏумарас аьлла: «ХӀай Делан элча, ша ловр ду хьуна, ша ловр ду хьуна. Делахь цхьа хӀума доьху ша хьоьга, кхана догӀучу къематдийнахь хьоьца ялсаманехь хилар доьху ша», — аьлла. Оцу меттехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Хьо а хир ю хьуна, хьан доьзал хир бу хьуна, Умму Ӏумара», — аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тешалла дина оцу йоккха стагана. Оцу веза хилла волуш Дала элча везачарех дойла вай. И везар бахьана долуш кхана догӀучу къематдийнахь хьовд-татол юкъахь, элчан юкъахь гулдойла вай, цуьнан байракх кӀелахь гулдойла вай. Кхана догӀучу къематдийнахь элча везар бахьана долуш, цуьнца ялсамане цхьаьна гулдойла вай. Валлахи, цхьаллиг цхьана бусурба стаго и элча везар цхьаллиг цхьана агӀор цхьа билгало гучуйоккхур ма яц, Дала эхартахь цуьнца диканна бекхам биний бен. Мовлат йоьшийла цо, сагӀа доккхийла цо, шен хӀусамехь элча кхеставайтийла цо. Муьлххачу кепара и элча везар шен гучудаьккхина волу стага, Дала диканца бекхам биний бен и гучудоккхур ма дац цо. Оцу веза хилла волуш Дала и элча везачарех дойла вай, и леринчарех дойла вай. И элча вина волу де даздеш даиман лоттийла-кх вай махкахь. ХӀунда аьлча йоккха сийлалла ю и. Йоккха сийлалла ю и, цхьана заманахь керста кога кӀелахь а лаьттина, керста байракхаш а айина, кхидолу Ӏийданаш даздеш лелла долу вай, тахана Дала аьтто бино вай, вай пайхамар гучуваьлла волу де даздан, и сийлахь дан, вовшах кхета, гулдала, вовшийн марзо эца, вовшийн и элча хеста а веш, цунах шовкъа а хуьлуш, цхьаьна и Ӏийд дӀадахьа аьтто хилла вайна. Дала яр санна долу денош дӀа а ма дохийла. Дала и денош лардар бахьана долуш вовшийн дезарца, вовшийн дашарца Дала садохийла-кх вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.